Антон Бутанаев 1941 чылда Таштып аалда тӧреен. Мындох ӱгренген. Школа соонаң совхозта нинҷе-де чыл тоғынған, соонаң Хызылчардағы аал хонии институдынзар ӱгренерге кірген. Че пір чыл пазынаң имҷілер тимнеҷең вузсар кірерге кӱстенібіскен. Диплом холға алып, кічіг чир-суунзар айланған. Тӱрчедең чиит оол Асхыс чирінде тӧреен Августа Кайбарованаң хоных тӧстеен. Чииттер Таштыптағы имнег туразында істеніс чолын хада пірге апар сыхханнар. Августа Петровна пеер, ниме, Таштыпсар килібіскен, районный больницада. Ол терапевт, мин терапевт. Аннаңар даа мин 72 чылда, ниме, офтальмологка ӱгренерге Красноярский институтха парыбыстым. Анаң сығара аны тоос, пу чылға читіре офтальмолог полып мында тоғынчам. А мында терапевт полып тоғынғам. Анаң пастағы палам Сергей, 71 чылда тӧреен, 74 чылда Ольга тӧреен. Но піс хайди, мының алнында пір чыл ибде одыр парчабыс, анаң уже анда даа андағ закон полған, сразу тоғысха сығарға. Ну вот, иди тоғынғабыс. Антон Михайлович мин килгенде ӱгренерге парысхан глазной врачха, окулистха, а мин пір пала полған анда даа, Сергей только. Ну, анаң иккелең мында квартира піске пиргеннер. Антон Михайлович часха улуғ даа полза, хынған тоғызынзар ам даа чӧрче. Улуғ опыттығ харах имҷізінзер улуғлар даа, чииттер дее айланчалар. Аның чооғынаң, халғанҷы туста паба-іҷелер удаа палаларын ағылчалар. Харах оды хомай кӧрчеткеннерінің саны чылдаң чылға хозылып одырча. Анзы телефон, гаджеттердең палғалыстығ. Улуғлары, тізең, ачых суғны ізіп, харахтарын ардатчалар. Последний чылларда пістің, ниме, пу спирт суррогаттаң, ниме, кізілер ізіп иди, олар не только харахтаң, а, ниме, пасха даа нимелердең ағырып, ниме же, ниме, хайди чоохтирға, ағырчалар. А кем мындағ, спирт ол токсичный, ол харах одынға тың, ниме, влиять полча. Пірее кізілер пар андағ, 40-50 частығ кӧрзең, ол времяда ещё харах оды чахсы поларға кирек. А оларда уже катаракта. Операцияға ізерге киліс парча. Бутанаев ирепчінің оол паза хыс тӧреен. Олар ідӧк паба-іҷезі чіли чуртастарын имнег киреенең пик палғалыстыр салғаннар. Улии Сергей пӱӱнгі кӱнде Таштыптағы имнег туразында істенче. Ол мында нинҷе-нинҷе кӧстегҷе тоғыс апарча. Терапевт, участковый, кардиолог, функциональная диагностика имҷізі паза гериатр полча. Халғанҷызы городтағы даа поликлиникаларда учурабинча. А олар постары, Сергей позы, мин анда даа Иркутскзар, Москвазар можно полған парарға, Сергей тіпче, а ол 89 чыллар, хорғыстығ чыллар полған, 90 чылларда. Мама тіпче, мин хорғысчам ырах парарға, Красноярсксар кірерге. А Оляны мин, наоборот, ӱгренерге, учительге кірдім, андар кір, пірдее хынмаан учительге ӱгренерге. Позы парған институтха. Августа Петровна хынған тоғызында 40 азыра чыл істеніп, 2013 чылда тынағға сыххан. Амды ибдегі тоғыстарнаң айғасча. Ӱҷекті ас-тамах ӧскірче, Ағбанзар, хызынзар пархаларын кӧрерге удаа чӧрчем тіп, кӱлімзіреп чоохтапча ууҷа кізі. Таштыпта ідӧк кӱннең пархалары школа соонаң аалап килчелер. Ізеніс пар, ӧсчеткен тӧл ідӧк имҷі тоғызын таллир. Бутанаевтар сӧбірезін анаң андар сабландырар. Пӱӱнгі кӱнге оларның тиксі стажы 150-ге чит парған. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.